Miya kwrak sal phung kwchangni jorao umor soksukya Tiprajwk bwrwi tuition poriwi nogo kiphil phaimani jorao tuition master eba CPIM ni neta Snehasi Bhumik sakni student umor soksukya Tiprajwk bwrwino romphrekha. Patimung Jomatia Para, Dunkha Para, Kedarnal, Notun Bazar, Gumoti, Tripura. Paithago a patimungno khwnawi Korbuk Tipra Mothani Block President Hironmoy Tripura, Secretary Bishal Debbarma, Senior Leader Saptam Jomatia tei Mohan Debbarma song thangwi borokni nukhungo kok biti salaimani yagulo police station o thangwi FIR khwlaikha. FIR khwlaimani logi logino romwi tubujakha Snehasi Bhumikno. ওরা কি হয়েছে কনছে? ওরা কেন? একটা বাচ্চা, একটা কুত্তার বাচ্চা। Chini media no tini chwng kaisa oro Korbuk sub division ni phaiwi nai Omorpur sub division o kaisa Notun Bazar, omo Omorpur sub division ni area. Oro kaisa chini tini gothona wngwi thangkha, chini bukhukjwk kaisa chini Tiprasa, hinkhe bo tini aro Jojori High School, JB School, aroni bo kaisa school painai, hinkhe kaisa tuition khaimani, private porimani, oro kaisa tini bini teacher baino bo romphre somphre khlaijakha. Haini bainai chwng tini oro thanao phaiwi FIR bo khai rwjakha, hinkhe bo tini romwi nai Omorpur jail o bo aro pathawi rohorjakha, hinkhe Udaipur o pathawi rohorjakha. Hinkhe chwng tini oro PS, oro Notun Bazar ni OC Pritimoy Chakma, bo bai bo chwng salaikha. Hinkhe teibo chini bini je sasti manjanai, bini je punishment tong, hinkhe abono pura pura rwna bagwi chwng abo chini OC bai salaikha. Hinkhe obo jodi se justice maya hinkhe chwng Korbuk sub division tei Omorpur sub division chwng choba kotor khe nongkhornai hinwi chwng tini OC sir bai salaikha. Hinkhe abono jotono chwng salaikha, hinkhe joto chini Tiprasa rok, joto jati, joto jati, jotono abono kha silaidi hinwi abono jotono chwng choba nongkhor khe jotono bebakno. Chwng tini o jaga o Kedarnal o phai sokbaikha, o jaga tini phungni je gotna, tini 5ta somoyo chini bukhukjwk gotna wngmani, tini wansa rapist, bini mung wngkha nini Sneha, Sinasi. Sinasi Bonik, bo CPM ni kaisa nini party ni sompadok. Obo tabuk Notun Bazar chini Kedarnal area o kwlaio. Haikhe o jaga o tini o chini bukhukjwk Debosri Jamatia no romphre-mani. Oboni twi chwng tini chini Korbuk Tipra Mothani wngwi chwng oro phaikha. Oro phai manjak phaikha chini borom gwnang chini Block President Hironmoy Tripura tei chini senior leaders chini Soptom Jamatia, tei oro kwbangma tongo lukurok. Haikhe oro chwng tini bini babu tei o bwrwini bukhukjwkni buma Anjali Jamatia bai bo salaikha, tei bini dadu chini Gorango Hori Jamatia bai bo salaikha je wansa bo prai somoino oino student rok bai bo je kisa misa tailik bailik wngo hinwi, kintu proof maya. Je chini borok rok to omtwi rokno sanani khe buma buphano onek kirijago. Je party ni bo sompadok hinkhe ba teibo kirima sincha wngjago wansa rokno hinkhe. Oboni twino tini chini borom gwnang chini Hironmoy Tripura bo tongwi maliya, bwkha soi maliya, bo phaikha hindi chwng thangnai, nainai, chwng omo paikha hinkhe chwng thanao chwng nainai je case rwmani bwswk section o rikha rwya, bono bo chini borom gwnang chini Hironmoy Tripura bobo check khai nainai. Hinkhe haikhe chwng bini buchu o Debasri Jamatia ni buchu bai bo chwng kok salaikha, onek nangmani kok sakha. Chwng haikhe no kiri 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 kuruk khai mang se ma tongo chini Tiprasa rok hinkhe. Borok oro wansa buthup thupsa se. Hai khe se chwng oro pura Tiprasa pura gurijak. Hai pha se borokno kiri se ma tong, borokno tola se ma tong. Means twma ba chwng ekota kwrwi, thansa kwrwi chini bukung bara. Oboni twino chwng tabuk thansa. Chwng je party phano khlai thung, chwng party no twiyaui chwng je bubagra chwngno samani thansa no nahardi, thansa twino kam khaidi, chwng thansa no naharwi phaio, chwng party no naharwi phaiya. Bo je party no khai thung, chwng bukung bara, bukung chepta, obono chini hai khe chwng tabuk salainai, chwng tabuk bwskango chwng PS o thanai, o chwngno ani kok hwnkhe. Media no hambai ma rwgo. Tini kaisa haino hai gothona wngkha chini Omorpur sub division ni, aro kaisa VC, Khedanal VC ponchayat kwlai thango. Hinkhe aro kaisa tini gothona wngkha, hinkhe chwng phai sokbaikha Korbuk sub division ni. Omorpur sub division o kaisa khobor khwnagwi chwng tini oro genuine report mamani loge loge chwng phai sokbaikha, Khedanal kaisa kami, kamini bumung kha Adongkho Para. Hinkhe oro kaisa tini chini bukung barano chini Tiprasa bwrwi. Hinkhe abo kaisa tini haini hai gothona sal se thango, sal se phaio. Hinkhe chini Tiprasa rokni birman pailaiya wngwi thango. Hinkhe abono tini chwng khobor mamani hinkhe khobor khe hai se tini class 6 porinai Khedanal school ni, SB school o oro kaisa chini bukhukjwk bo class 6 o poriwi phaiwi ne haini hai bo coaching khlaimani, private porimani. Hinkhe o private porimani pore, hinkhe o private master abo kaisa party ni leader tongo, Nutun Bazar ni CPIM ni sompadok, oro CPIM ni sompadok, o bini bumung kha Sneha Bonik. Bo bukung kolok kaisa wansa. Hinkhe abo tini chini Tiprasa no je boyos bini 12 bosor cholwi tongo bini. Class 6 porwi tongo, school le gothona wngya, hinkhe je private, abo chini Tiprasani nogo private coaching khlai rw phaio, coaching khlaimani pore bo tini boni romphre somphre khai khaikha o wansa chwla chini Tiprajwk bwrwino. Hinkhe bwrwini boyos phano kayokho, totally bini 12 years, mane 12 bosor running cholwi tongo o bwrwini. Hinkhe abono chwng tini arata borokni buma buphai malai phaikha, buma buphai malaimani pore chwng thana o thainai, chwng FIR khai rwnai, chwng nainai chini Tiprasani chini thansani lama. Jotono chwng jodi se songothon borok right khai riya hinkhe chwng Omorpur sub division tei Korbuk sub division duitai milinai chwng oro Khedanalo chwng choba kotor khe nongkhornai, obo jodi se justice maya wngna. Ani busukno prai 5ta o thangwi porigwi khe je private porinai rokno je pora rok mano hinkhe daiti suti rok hinkhe o dino khe tini ni sal konya khe bono suti rwya bo se swkang private abo porimani pora rwmani si, rwma si bono narwgwi si tei bad baki no suti rwi rwi si, o nok singo ha rwgwi twi sil gra di hwnwi twi silma si ha is rwngwi lengka khalai lengka jara rwgwi bo phaikha, phaikha hwnkhe oro fishery ganda rok phaiwi hai bike bai phaiwi, domok rok phaikha je bono jodi ama babu no sakhlai, nono action nanai hai no phai kwrwng thangwi hi, o phai se phaikha.